Bankada CNRT halo krítika ba deklarasaun polítika husi bankada opozisaun ne'ebé konsidera nakonu ho ódiu vingansa no laran moras, bankada KHUNTO lamentavel ho krítika bankada governu ne'e. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o lamentasaun ne'e iha plenária segunda-feira, loron 8 fulan Jullu tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Tuir Luis Roberto, nu'udar reprezentante povu iha papél importante hodi hato'o povu nia preokupasaun ne'ebé sira enfrenta iha baze, tanba Timor ne'e timoroan hotu nian. Deklarasaun polítika, ita-boot sira sempre dehan katak ami-ne'e vingansa polítika, laran moras. Laran moras saida ne'e, ita-boot sira saida nian. Povu ne'e Timor nian, nasaun ita-nian. La'ós ita kusta ida. Ezijénsia povu nian ita tenke hato'o duni. Ne'e mak papél deputadu. Se deputadu mai para ikut-ikutan ne'e, mai halo saida ita. Deputadu sira ko'alia kuandu la iha misalnya ne'e, ita, ha'u mak lideransa sira ne'e kan hasil kamu jauh lalu, lalu kan mai parlamentu ya. Ne'e. Lalu kan parlamentu ya. Tanba ita-boot sira mai ne'e, ha'u ita-boot nia papél nu'udar deputadu ne'e. Nah, sama lideransa CNRT. Deputadu sira ko'alia lalu balik ya gitu. Iha tu para hal tu sama tak apa. Kamu kayak masih berita sering main, dia mainnya para barang ya sasar nih. Boleh lah tu dia dalam. Emang dia boleh buat dia, dia boleh kata dia. Ita-boot sira suara tumpul kan. Polítika yang suara tumpul ita-boot sira ne'e. Dia kan dia boleh langres. Dia kan. Boleh yang buat ini, lah, bersatu tumpul. Dia suara tumpul makanya. Buat lah ya. Hari bagaikan waktu dia. Mana kan asal yang kusta, kan biasa kan. Nah, ami boleh ada tadi rasa mana tadi aku jadi lima dia. Hatán ba lamentasoens ne'e, deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes dehan, deklarasaun polítika husi bankada opozisaun ne'e nakonu ho maus-tratus, nakonu ho insultu durante ne'e. Polítika sira iha nia fatin, mas deklarasoens polítikas sira mai ho insultus, mai ho maus-tratus, ne'e intensaun saida? Ami sei responde mós ho ami-nia deklarasaun polítika ba ita-boot sira. Ami sei responde mós. Ami atu hatete de'it katak ita mós lalika hanoin katak ita hatene buat hotu husi ema seluk. Buat ne'ebé ita bele, às vezes, ema seluk bele mós. Ne'ebé iha plenáriu ida-ne'e para atu diskute asuntu sira povu nian, diskute asuntu sira Estadu nian, diskutida, razoavel, mas atu halo krítika, insultu ka ofende ema ida nian. Tuir Patrocínio, deklarasaun polítika husi bankada opozisaun ne'ebé kada semana aprezenta iha plenária, kestiona maka kona-ba governu ida-ne'e inkapasidade atu jere problema saúde no edukasaun. Ezemplu hanesan ai-moruk stock out, menus profesores, hasai profesores sein koñesimentu no seluk tan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.